Assalamu alaikum. Añárar torfóttu ziín néki dóukabazi soledde asé, yíanor uore mudda loiyóre kessú súal ar juafor sílsila sala zar. Foóila cúru súal óilde, UNHCR or torfóttun hon hédmottin rifújilla buliyóre maana? A, ki UNHCR or mazé nam tulónnan maana de? B, ki ek decóttu ar decót loizai de yían maana de? C, ki UNHCR e rifúji buli hoiyóre mani loiyé de yían maana de? D, ki yáto uottú tinnán ziín hoó giyé íin maana, beggúlun maana de? Tóile súalor juab óilde D, beggúlun maana. UNHCR or hédmot beggún óilde maana. Honó uggúa maincé zudiyóre tuáñttun UNHCR or torfóttun hédmot faibálla, modot faibálla hoiyóre zudi thiañ magedde óite gile yían dóukabazi. Aró zudi bec gorí zainto mone hoódde óite gile Refugee Malaysia YouTube channel zibá asé yían mazé doura goró, yáto Refugee Malaysia website zibá asé yían mazé doura goró. Assalamu alaikum. Añárar torfóttun ziín néki dóukabazi soledde asé, íinor uore mudda loiyóre kessú súal ar juafor sílsila sala zar. Tóile yián óilde dui lombóror súal. Tuñí zudi honó uggúa 6 macór mazíre túra thiañ dilé, mazí íbaye tuáñre UNHCR or mazé nam tulí di faribó hoódde ennán, yáto tuáñre UNHCR or kaád loi di faribó hoódde hotá ennán ki sóiyi náki golot? Tóile súalor juab óilde golot. UNHCR or hár ekkán hédmot óilde rifúji ókkolólla maana. Honó uggúa maincé zudi tuáñttú zudi óre UNHCR or hédmotólla buli hoi kaád loi dibálla hoiyóre thiañ magedde óite gile yían óilde dóukabazi. Uggúa somajor mazíttun yá e cótti yián nái de tuáñre UNHCR or nam tulí dibálla yáto kaád loi dibálla. Tuñí zudi endilla honó uggúa maincór dóukar mazé foijjíyóre thiañ diyó de óite gile meérbani goríyóre Refugee Malaysia website zibá asé yían mazé report goró. Cúkuriya.